Tahukah Anda, MotoGP, singkatan dari Motorcycle Grand Prix, adalah kejuaraan balap motor kelas tertinggi di dunia. Dimulai pada 1949, awalnya dengan kelas 500 cm3, MotoGP telah mengalami evolusi signifikan dalam format, aturan, dan teknologi sepanjang sejarahnya. Balap ini melibatkan berbagai produsen motor seperti Yamaha, Honda, Ducati, dan lainnya, serta pembalap terkenal seperti Valentino Rossi dan Marc Marquez. MotoGP terdiri dari beberapa kelas, termasuk MotoGP, Oto, dan Moto3, masing-masing dengan spesifikasi mesin dan aturan yang berbeda.